Ṣbaḥ lxir fell-awen, a tarwa n tmurt, a tarwa n Ǧerǧer, a tarwa n Leqbayel, a wen-d-yawi Ṛebbi lehna anda tebɣu tili, tiqeɛɛed Ṛebbi fell-awen, merra, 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 mecṭuḥ ameqqran, ad ig Ṛebbi ad tɛeddim leɛnaya, ad ig Ṛebbi awal-nwen d lmufid, awal-nwen d tamment, a wen-tt-id-iqḍu Ṛebbi ɣur-s, a wen-tt-id-iqḍu Ṛebbi ɣur-s s lxir d lehna. A lbaraka a mmi. Allah, Allah, ya Mulana, a Ṛebbi, efk-aɣ-id ddwa. Allah, Allah, ya Mulana, Allah, Allah, ya Mulana, Allah, Allah, ya Mulana, a Ṛebbi, efk-aɣ-id ddwa. Acḥal i kerheɣ tafsut mi terna teɣzi n wussan. Acḥal i kerheɣ tafsut mi terna teɣzi n wussan. Aṭṭan yeɣli-d am tagut, a lɣaci qqimet deg uxxam. Aṭṭan yeɣli-d am tagut, a lɣaci qqimet deg uxxam. Avirus yečča tamurt, ɛerqen ula d iẓekwan. Avirus yečča tamurt, ɛerqen ula d iẓekwan. Sayd Jliza, d la présidente n Waggu Azeggaɣ Azayen Buzgan. Akken teẓram, Aggu Azeggaɣ Azayen Buzgan iqdec seg wasmi i tebda l'épidémie-akini, anda yebda leqdic-ines, yexdem les bavettes, anda ixaḍ 15 000 bavettes, syin yerna ixaḍ les combinaisons, ixaḍ 500, et grâce i txeggaḍin i nesselḥeq i wannect-agi, ad as-nini tanemmirt tameqqrant i txeggaḍin akk anda ma llant, anda i ɣ-d-rrant tiɣri. Syenna yebda-d ccher n Remḍan, anda i nefka les colis alimentaires, nedistribue-iten akk i yimeɣban. Et l'opération-agi, lḥemdullah, yella lxir ass-akini, l'opération tettkemmil anda i nettak les colis alimentaires. Syenna ass-akini, akken twayawt, nhegga-d leqdic anda i nerra tajmilt akk widak iqedcen n l'épidémie, soit d imejjayen, soit d ifamiliyen, soit les sages-femmes, les femmes de ménage, d icifuren, widak akk ixeddmen i sbiṭarat. Sni tanemmirt tameqqrant, rnu akk widak i ɣ-d-yerran i tiɣri-akini, i ɣ-d-iɛawnen, soit s les associations, am l'association Ḥura, l'association Attayeḥ, Timizar, Iḥiṭusen, Saḥi, i ɣ-d-iɛawnen di leqdic-agi, rnu les bienfaiteurs. Ass-agi nxeddem-d l'activité-agi, ad nencourager, ad as-nini belli yella widak yellan deffir-nwen, nɛawen-it, nbedd yid-sen, belli ad ẓran Covid-19 akken ẓran mačči d ayen isehlen, d aṭṭan yessawaḍen ar lmut. Rnu nerna tajmilt, nerra akk widak ixedmen i la période n l'épidémie-akini, tajmilt-nniḍen i txeggaḍin akkaki akk d-ixaḍen, et bien sûr, ur tettuɣ ara tajmilt tameqqrant akk les bénévoles iqedcen deg Waggu Azeggaɣ Azayi, i ɣ-iɛawnen. Akken teẓram, Aggu Azeggaɣ Azayi, c'est grâce aux bienfaiteurs ixdem, ileḥḥu, yettfonctionne. Lukan mačči d les bienfaiteurs, lkawas rouge ur yezmir ad ibuji financièrement. Rnu les bénévoles, akken s-nini tanemmirt tameqqrant, bedden akk s kul yiwen s yisem-is. Bien sûr, diɣen, xaṭer les colis alimentaires, d les bienfaiteurs, même PAPC n Buzgan iɛawen-aɣ-id, lxir yellan ass-agi, c'est grâce i wayen i d-iqqimen lxir i l'APC, yeqqel-d fkan-aɣ-t-id, nekkni ad s-nini tanemmirt tameqqrant, ad d-iniɣ i lɣaci, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret, aṭṭan akk ur ifuk ara, donc ilaq ad nettprotéger toujours, la distance gar-aneɣ, ad nexdem les bavettes, et Aggu Azeggaɣ Azayi, l'opération après l'opération, et ad s-nini akk i lɣaci n Buzgan, tiwwura n Waggu Azeggaɣ Azayi ifteḥ, mačči kan i umeɣbun, ifteḥ akk i lɣaci, ifteḥ i les associations, les comités de village, i yimeɣbanen, akk lɛibad anda ma llan, et bien sûr, ad d-iniɣ, intégrez-d yid-neɣ, nuḥwaǧ, axaṭer nnan-d afus weḥd-s ur yettseffiq ara. Akken i qqaren, afus deg ufus, taɛkumt ad tufsus. Tanemmirt tameqqrant akk i widak i d-yusan, tanemmirt tameqqrant i Dda Ǧaɛfar, tanemmirt tameqqrant akk i les journalistes i d-yusan ass-akini. Ncallah, lbella-yaki ad truḥ. Ncallah Aggu Azeggaɣ Azayi, d aggu d-yettbanen akka deg Remḍan. lqeffa n Ramaḍan-a, Aggu Azeggaɣ Azayni, ncallah ad ixeddem ass-a uzekka, mačči d aggu akka ixeddmen i imeɣban, d aggu ncallah ad nɛawen akk ameɣban anda yella, ad nexdem des formations de secourisme, la formation-agi, mennaɣ-tent anda ad ntuci akk tidin, chaque yiwen, au moins, chaque axxam ad yesɛu yiwen. Et bientôt, ncallah, nesɛa l'opération anda ad nexdem distribution lqecc igerdan. Ad s-niniɣ tanemmirt tameqqrant, Tiga, c'est bien fait toujours, ad tt-nexdem. Prochainement, ncallah, mazal-aɣ-id leqdic, anda ncallah ad nessaweḍ ad nexdem les caravanes de santé, ainsi de suite. Tanemmirt. Sslam ɛlikum. I tazwara, aytmaten, ass-agi-nni, zemreɣ ad d-iniɣ belli Aggu Azeggaɣ Azayni, Croissant Algérien, xedmen la cérémonie-agi bac ad rren tajmilt i wid i iqeddcen di teswiɛt-agi-nni i d-yuɣen akka tamurt-nneɣ, i d-yuɣen timura n ddunit kamel, aṭṭan-agi-nni Covid-19. Walakin, uqbel ad ɣ-terrem tajmilt i Waggur Azeggaɣ Azayni, ilaq nekni ad s-nerr tajmilt. Ɛla xaṭer ilaq, xas akken nutni ass-agi ssawlen-aɣ-id i wakken ad d-inin yeɛṭikum ṣṣeḥḥa wayen txedmem, ula d kenwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa wayen txeddmem kenwi. Ass-agi aytmaten, ma nexẓer, ma nwala Aggur Azeggaɣ Azayni, yewweḍ-d lweqt anda mačči ḥaca kan win yesɛan ara kan uɣur ttarran i uqeddcen. Aggur Azeggaɣ Azayni iqeddec am win yesɛan am win ur nesɛi, xaṭer lehlak-agi, aṭṭan-agi d-yuɣen akkagi, yennul win yesɛan, win ur nesɛi. Donc, tura, Aggur Azeggaɣ Azayni yennul merra les couches de la société, mačči ḥaca les nécessiteux, mačči ḥaca widak ur yesɛin ara. Uvirus ur nesɛi ddwa, uvirus ur nesɛi ddwa, kul wa yeqqim deg uxxam-is. Tura timlilit tekfa gar tyemmat d warraw-is, imuḍan wa deffir wa, am asmi iɛedda ttifis. Sbiṭarat ččuren, sbiṭarat ččuren, la ttessun deg lqaɛa. Ulac ligat ifassen, tikmamin ur nesɛi ara. Beɛdut kan wway gar-awen, avirus ur ineṭṭeḍ ara. Iḍarren-ik xdem-asen lqid, ifassen-ik sired s waman. Aṭṭan i d-yelfan d ajdid, yesseɣli ula d Marikan. Iweṣṣa-d acḥal d ṭṭbib, yenna-k qqimet deg uxxam. Ma teqqimem s lfayda, ad twalim tilifizyu. Ur sṭuqqutet ar berra, avirus la ileḥḥu. Ččet meɛdnus d ccerba, Rebbi ad d-yeɛjel ḥellu. Ččet meɛdnus d ccerba, Rebbi ad d-yeɛjel ḥellu. Amin.